Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobierna 21 di maart, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, nos hermana isla Kòrsou ta selebrá demokrasia. E pueblo kurasoleño a sali bishitá urnanan rònt riba e pais i asina depositá nan voto pa nan polítiko di preferensia. Ademas, awe mainta mayornan por tabata presente na Mariniskazèrna pa mira nan yunan ku ta den e proyekto Formashon Sosial. Tambe, Kuerpo Polisial su fosero Liliana Rasmijn ta brinda informashon enkuanto e temporada di kampamento. I den internashonal, famia di rumannan Menendez ta sigui ku e lucha pa asina por aselerá e proseso pa liberá e rumannan despues di tres dékada tras di trali. Awe nos hermano isla Kòrsou ta selebrá demokrasia. Ocho partido polítiko ta forma parti di elekshon di nos hermano isla i awe tardi na Barber banda bou aktual prome minister di Kòrsou i lider di e partido MFK señor Gilmar Pik Pisas a bai depositá su voto i nos koleganan di Telecuraçao tabata na e sitio pa haya sa e siguiente deklarashon. Pero e sapatunan aki, mi ke bosa focus riba nan, boso sa kon mi fe ta, esakinan ta bai den historia den museo kaminda e historia ta bai ta ku MFK a gana por medio di un landslide na Kòrsou. Esei ta bai bira lokual ta bai bira historia den nos museo, e historia di Kòrsou. Ki manera si ta permití pueblo di Kòrsou ku boso ta bin traha riba dje? Bon, mi ke manda la manera mi a bisa kaba, nos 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 a bezig ku e progreso di e pais, tin retonan, awor ki mi bai ta bira E retonan ta hopi grandi. Un di nan ta e vergrijzing, e edat. Nos 75 mil hende di mitá, sè, bo mester poko emoshoná, mitá di nos hendenan ta 50 pa ariba. Esei ta un problema hopi grandi ku nos tin bai atendé kuné. Nos tin ku bai atendé ku loke ta trata diversifikashon di nos ekonomia pasobra nos ekonomia na e momento aki ta stens unlomente riba turismo. Nos tin ku hasié mas amplio. Nos tin ku bai atendé ku pobresa. 31% di nos hendenan ta biba bou di e armoedegrens, algu hopi erg. Anto huntu kuné tambe nos tin atendé ku e aspekto di salubridat. Esei ta kuaternan a bisa, to mi sa ku otronan no por tackle problema aki, ta p'esei awor aki tur hende ta realisando ku esaki ta e team ku tin ku bai resolve e problema. Anto ta p'esei nos a bin gana ku un viktoria abrumador. Boso a pidi diesdos òf mas. Ke esaki ta nifiká awor? Boso ta goberná boso so? Bon, asina ta demokrasia. Nos hopi hende ta reklamá yu i hopi kos, mi no bisa ku e kens. Hopi hende ta reclama hopi cos pero nan tin realisa si cu ta e pueblo ey ta dicidi ken ta gana. Anto e pueblo ey nos ta sinti e caba y te cuatro añanan aki cu nan ta duna nos e mayoria pa nos por traha manera mester traha. Bisa abo bo ta tene resultado awe? Bon awor ki awor ki mi ta kere awor ki e refineria ta abri bon henter e sobra di grupo ta bay sede ora caba cu mi caba cu entrevistanan na televisionnan. Mi tambe ta bai sede. Ke momento ki lamentablemente mi poko sabe eseinan. Ok. Ok, danki pa sosten. Y cambiando di topico, recientemente a tuma lugar un onboarding session hunto cu taxistanan cu a cla di ricibi nan permiso. Cu presentacion di diferente departamento riba e anochi aki a duna informacion importante na cada uno presente. Minister di Transporte demisionario, señor Ursell Arends ta labora riba e sesion aki. Awe nos ta tin un sesion special pa tur e vergunninghouders nobonan di taxi, caminda nos a haci un onboarding session cu diferente partners tambe, incluyendo ACP, Aruba Certified Program, y tambe ACF, Aruba Conservation Foundation, pa asina ki nan nos por splica cada un di e vergunninghouders nobonan kico ta e requisitonan cu nos kier mira y tambe kico ta e informacionnan como embahadornan di Aruba nos kier pa nan comparti cu nos turistanan. I alaves e team di DTP tambe ta ta ei pa asina ki nan brinda inhoudelijk pa loke ta trata e rekisitonan legal ku nan mester kumpli ku nele, pero tambe e tipo di servisio ku nos kier mira wòrdu brindá na nos turistanan. Fuera di esaki tambe representante di RBC tabata t'ei pa asina ki nan a splika tur e vergunninghouder nobonan Kiko ta e posibilidatnan ku nan tini pa loke ta trata bankario, kon por yega na nan propio POS mashin pa asina ki nan nan fasilitá e pago ku nan ta risibí tambe for di e usuarionan. Mi mester bisa ku e tabata un seshon sumamente positivo i interaktivo, mirando ku e 50 vergunninghouders nobonan nos a pidi nan tambe supliká pa nan por traha den oranan di anochi, kaminda awor ki nos ta mira mayoria di e krítikanan ta bini tantu for di e doñonan di restorant, tambe for di e hoteleronan, pero tambe for di e bishitantenan di nos isla. I esaki konhuntamente nos a palabrá ku nos lo traha huntu pa asina kina engrandesé e servisio ku tur taksista ta brinda na nos bishitantenan, pa asina kinan sigui elevá produkto Aruba. Awe mainta na Mariniers Kazerne tuma lugar un momento caminda mayornan por a bolbe mira nan yunan cu ta formando parti di formacion social. Despues cu na inicio di e luna inicia cu e trayecto social p'e hobennan aki, Jessica Ras di Proyecto Formacion Social ta duna di conoce con esaki ta bayendo. Nos tin grupo 19 cu awe ta cumpli na mas o menos 3 siman cu nan a cuminsa cu e trayecto, nan a cuminsa 4 di mart y awe despues di 3 siman ta full paden na kazerne. Mayornan ta wak nan yunan bek, full un cambio, no solamente di look pero tambe hopefully tambe di karakter en riba nan mes tambe nan ta trahando 3 siman caba duro riba nan mes. Mi mayornan ta wak nan yunan bek anto e weekend ki nan ta bay cas bek despues di 3 siman. Cuanto a drenta biaki y tur a keda biaki? Nos tabata tin dieseis hoben cu a start y a jammer genoeg tres hoben a bay cas pa diferente motibo y awor kinan nos tin diestres hoben ainda ta haciendo e trayecto. Den e caso aki Jess, algo a cambia den e programa of e programa ta keda trae mesun cos e hobennan ta adapta nan mes a djel? Sí, bo bisa tur grupo nos ta proba wak kiko bai menos bon, kiko bai bon i di mes kada grupo ta diferente, dus nos ta fleksibel den e baninan, nos ta wak kon e grupo ta bai, kiko mester kambio i bo bisa semper ta un bon koperashon tambe no solamente ku team ONT ku ta Aromir pero ku nos tambe pa wak kiko nos por hasi na kambio na e grupo, no solamente grupo pero tambe individual. Dus nos ta wak semper tambe pa hoben kiko ta mas o menos un plan pa aanpak of algo ku a bai menos bon, anto e ora nan a kon nos por pak esei aan op individual basis tambe. Problematica di ladronisia of di bo sa hobennan ku ta bai riba e mal kaminda ta birando di dia pa dia hobennan mas yong. Loke anos a purba di hasi tambe i nos a hasi, nos a logra ta desde dos aña pasa kaba nos a baha e na diesishete aña, bo mester bo tin e leerplicht te ku dieseis aña. Dus bo ta bo tin un gap entre dieseis ku diesshete aña ku hobennan no tin hopi choice mas ku kiko pa hasi sea ta nan ta muchu yong òf nan ta muchu bieu pa un tipo di skol òf nan no por traha dor ku nan ta menor edat dus zodoende tambe nos a baha edat na diesshete aña i semper purba di tambe ta hopi tòg in the picture un modo di bisa pa informá pueblo ku nos ta bezig ku un trayekto kiko tur nos ta bezig kuné nos ta wak tambe nos hobennan komo role model tambe nos tin diferente hobennan ku a hasi SVT awor kinan nan manda befòrbel ta koleganan militar dor ku Nan a bai opleiding militar tambe nan a logra. Nos tin hobennan ku a loop stage na un kompania, hasi un bon trabou, e a haña un trabou tambe na e kompania bijvoorbeeld. I a nan òf nan ta biba den un bario ku nan ta wak e hoben bo mes sa ku nos uniforme etcetera i nan ta wak e hoben tambe ta kambia nan su bida. I asina tambe nos ta purba di promove tambe e via di e hobennan e trayekto tambe. Atrobe e ta un trayekto Bo bisa e ta eigenlijk voluntario, sa bo bisa mayornan por pone un tiki presion si tambe pa e hoben haci esaki, pero e hoben mester kier toch un cambio, e hoben mester kier cambia y anos ta ahí pa yuda pa semper pa push pa asina por logra haci un cambio tambe den e hoben su bida. Formacion Social ta un proyecto cu ta purba trece e hoben den e luz positivo y dun'e un formacion cu un mihor trayecto social. Na mes momento ta importante pa e famia tambe tin un ròl den loke ta trata e guia di e hóben. Jessica Ras ta splika mas. Pa semper nos ta purba tambe e ta e ta un un koperashon nos ta nos ta pidi di mayornan tambe e pidi tambe no jammer genoeg ano ano nos bureau ta hopi chikitu tambe mes persona ta trahador sosial tambe no solamente mi ta koriná pero mi ta trahador sosial tambe mi tin un jefrouw Nicole Godat ku tambe ta trahador sosial i bo bisa esei te un di bisa pa e parti guia sosial. Dus nos bureau ta hopi chikito por bisa pa bo hasi un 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 como se un terapia di di mayor. Si nos tin bon cooperacion y nos tin purba di bon cooperacion y bon comunicacion tambe cu mayornan, pasobra mayoria di nos hobennan ta bay cas bek den weekend of ora cu nan ta bezig cu trayecto nan ta na cas. Dus e ta e ta semper importante pa keda den bon comunicacion pa mayornan. Pero atrobe ya e parti dificil ta cu nos ta nos ta e hobennan y pa mayornan orinanan nos no tin ruimte suficiente pa esaki. Si ta purba wak e orinanan kisas e trayectoria di kisas verwijs aan door sociale zaken of stichting Hunte orinanan por ta pa haci un terapia di famia. Esai semper ta mogelijk. Pero atrobe pa ku kambio ambos hoben i mayor mester kier tambe. Esei ta pa kambio pa tur kos den bida ku mester tin un willigheid pa kambia tambe. Entonces ya nos a semper kita purba apoyá, semper duna un koordinashon pa kon e por bai mas mihó. Pero ya e no ta e no ta full den nos man pa hasi esaki pa kambia mayornan tambe. Ya pa hopi nan si bo mester semper si bo ke break uit tin kostonan adishonal tin mester wak ku kazèrne mes ruimte nos mester wak renta mas ruimte etcetera kiko por of kiko no nos ta proba wak si esaki no por semper di bon relashon tambe ku otro of Directie Sociale Zaken tambe orina nan kiko nos por wordo ayuda den esey como extra guia. Dus esey tambe semper ta mogelijk. Atrobe tin un tekort semper na Aruba eigenlijk di di personeel kua trata ku trabou social y tambe di psicoloog of psikiater. Dus bo ta keda toch ku mankement ku no tin no tin hendenan suficiente pa e ayudo. Nos ta hasi semper loke nos por, supervisor etcetera, pero atrobe ya. E no ta e tei, e no ta ideal. Hopefully in the future kisas nos por haya mas orina, mas mas ayudo of por ta mas psicoloog in het veld. Pero ahora nos tin mas ayudansa mas lihé eigenlijk pa hopi nan ku nos ta hayando. E wachttijd ta keda un problematica na Aruba pa ku esaki. No ta solamente anos ta maka esei mei, pero mi sa sigur diferente instancianan tin e problema di wachttijd. Formashon Soshal Femenino tambe ta forma parti di e proyekto Formashon Sosial i ya ta den preparashon pa siguiente grupo ku lo ta inisiando den luna di ougùstùs. Ya kaba si tin hóbennan femenino ku ta entre edad dieshete te ku binti kuater, binti sinku aña perdon, ku tin interes pa e trayekto no hesitá di tuma kontakto ku nos. Ya kaba nos tin un lista, un modo di bisa di hóbennan ku ta interesá. No solamente hobennan femenino pero hobennan masculino tambe cu no a logra den de grupo pa nos ta tuma nan informacionnan pa asina cu nos start nos ta tuma contacto cu nan. Ya caba pa otro luna nos ke start cu e inscripcionnan pa e grupo di damas pa asina nos por start un grupo augustus pasobra cu ya con cu bay bin esey ta nos meta tambe pa sigui draai un grupo di mucha muher tambe pero ya mester tin hobennan femenino cu ta interesa tambe den haci esaki. Dus e palabra ta keda semper no hesita, djis bin tuma informacion y no ta mara na nada, dus di bin haci actividadnan, bin purba e trayecto ki nan, e ta un trayecto cu ta cu ta funciona, nos ta bezig ya caba dieses aña cu e trayecto, mane siman pasa nos a rond af e di shete grupo caba di SVT mucha homber, nos a rond af dos grupo di mucha muher caba cu bo ta wak. Ku e hóbennan a kambia nan bida, ku hóbennan ta na trabou. Mi tin asta un dama okinan ku ta den opleiding militar ku ta ku ta bayendo hopi bon, e ta bayendo Kòrsou atrobe pa kaba pa finalisá su trayekto militar. Dus e ora nan tin tin mas ku sufisiente voorbeeld ku e trayekto kinan ta yuda e hóbennan. Dus e ora nan Hóbennan maskulino, femenino, pardon, ku ta interesá tuma kontakto ku nos mas posibel i asina ya kaba nos por kumsa ku e proseso di inskripshon. Nos ta start na ougùstus ku e grupo di mucha muhé si tur kos ta bon. Dus e brinda nan mas pronto bo por bin ku mas informashon mas pronto nos por nos por kumsa ku e proseso di selekshon. I ora nos bolbe fosero polisial Liliana Rasmey ta brinda informashon enkuanto e temporada di kampamentu. Nos ta bek aki rato, keda ku nos. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, deporte y enseñanza, Seitar aportando, cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Mescos cu bo, mi tambe ta traha duro pa mi placa. P'esey mi ta stretch mi florin cu Fun Miles. Y awo mas cu nunca cu Bancomatico di CMB. Stretch bo florin kada biaha bo paga ku Bankomatiko i spara Funmiles outomátikamente. Stretch bo florin ainda mas i multipliká esaki ora bo usa bo Bankomatiko na kualkier Funmiles partner. Awor bo por stretch bo florin mas i mas ora bo tank bo outo, biaha, realisá mas proyektonan fun na kas òf trit bo mes. Pakiko no? Stretch bo florin i disfrutá di mas momentonan fun den vida ora bo link bo bankomátiko awe mes i stretch bo florin ku Funmiles i CMB, bo amigu. Den un entrevista ku vocero di Cuerpo Policial di Aruba, señora Liliana Rasmijn ta elabora riba e fecha final ku por entrega peticion pa permiso pa campamento. Tambe ta indica ku polis lo keda controla durante Semana Santa y despues ku campamento termina. Vocero di KPA ta elabora mas riba e siman di campamento. Dia 28, djabièrnè, dia 28 di mart e último ku por entregá petishon pa ku vergunning. Kòrda tambe e temporada di kampamentu ta kuminsá djadumingu despues di 12 or, dia 13 di aprel te ku dia 27 di aprel. Mane semper nos hasi un apelashon, mesun bon ku bo ta bin pone set up tur bo konan, E ultimo dia tambe cu bo ta campando, tambe ruim op tur bo conan, anto e ora bay cas laga e lugar limpi. Loke ta e areanan, esey ta e parti di, mane bo ta papiando caba di e parti di Noord, y e ora esnan cu haya e peticion di e departamento na e districto di Noord, nan ta esun cu lo informa e personanan aki y ora nan sa na tempo na unda mas nan por bay pidi peticion cu mag di campa e ora. Ke men cada districto tin nan manera di traha. Dus anos ta djis corda bo, por ehempel, si bo ta ex Bushiri of Linear Park, corda cu ta na playa. Si ta e parti di Noord, e ranchonan, corda cu ta na districto di Noord bo ta haci peticion. Pasobra hopi bianan ta bin na e districto cu no mester. Dus na unda cu bo ta bay campa y nan bo ta entrega bo peticion. Den e caso aki e areanan, pasobra manera nos sa e beach a cuminsa bira menos mas dor cu turismo. Kico ta pasa cu esakinan? Tin un acuerdo of tur cos ta keda mescos? Tur cos ta keda mescos na unda cu no por campa di mes nan lo wordo avisa. Mande cu e peticion y bo ta haci un peticion. E persona cu ta tumele ta cheque di bia y ta bisa bo kico ta posibel y kico no ta posibel. Y eynan no duna bo e opcion na unda por ta e persona ta bisa ok, no, mi ta bay haci un peticion otro caminda of mi ta bay cas un rato papia pasobra mayoria bia campamento ta famia. Ta un grupo di amistad y nan te ora ta bin bek con tal cu nan trece e peticion prome cu dia 28 di maart. Esey pa nos ta importante. E reglanan keda mescos pasobra ayer mi tin conversacion cu e parke Arikok y e cortamento di matanan vooral den matanan mangel ta laga hopi desea tur aña. Nan tin pensa di pa informa mas riba esaki na comunidad. Den vergunning ta para cu no mag corta mata esaki no? Corecto. Dus bo ta haya aparte cu bo vergunning ta bin cu tur e voorwaardennan, tur e requisitonan, aparte di esey tambe nos ta pone un na papiamento tambe na unda cu tur hende por lese y corda mayoria hende no ta awor ta nan prome campamento, e ta tradicionnan caba, ke men hopi di nan sa caba. Solamente tin districtonan cu ta sinta cu esnan cu ta bay campa, e bisa esun cu a pidi e aanvraag, e ver e permiso, y no unda cu nan ta sinta y nan ta repasa ariba e requisitonan kico mag y kico no mag. Y si tin pregunta tambe nan ta haya chance di contesta. Esey hopi bia ta pasa un of dos siman prome cu campamento cuminsa. Tambe vocero ta indica y tambe haci un peticion na mayornan cu ta bay campa den Semana Santa pa corda cuida nan muchanan y semper tin bista riba nan pa asina evita cualkier desgracia of situacion. Tambe Maritieme Politie lo haci nan control riba boto durante e temporada aki. Solamente mane semper nos ta bisa ta ora bo ta bay cu mucha, esey ta pa nos ta hopi importante pasobra bo ta haya casonan tin bia un tiki lamentabel unda e mucha ta na e rand di awa e no tin un mayor of un persona adulto cu por wak pele. Dus esey nos ta keda para riba djele. Loke ta e comportacion e ta bay hopi bon. Nos ta pone tambe specificamente pa cor riba e zonido pasobra den siman ta te 10 or si mi no tin hera y ta den weekend te 12 or. Ke men corda riba esey. Corda bon bo por pone musica tanten e no ta un molester pa esun na banda. Dus no corda cu ta bo so ta campa pero ta un grupo di hende ta campa y tur hende manera di bisa ta letterlijk ariba otro, ke men banda di otro. Pero hopi bia mane m'a comprende m'a sali for e districto di Oranjestad, ya nan tin un plattegrond caba na unda cu nan tin tur e areanan designa y nan tin e famianan poni caba ariba djele cu ya ora di control tuma luga ya nos sa caba cua famia ta na cada, mane bisa un por ehempel un kavel, dus cada e compartimiento. Un cos nos ta haci tambe hopi importante pa nos ta zorg pa e vergunning. ta na e sitio ku nan ta bota kampa. Hopi bia hendenan ta pone den un ziplock bag pa e no muha òf pa e no daña, pero nan ta lag'é den outo. I ora polis pasa nèt pa kasualidat, e ora nan bai kumpra algu, dus mester bai bin bèk. Dus please, djis ponele mesun nèchi den e, si bo ke hasiel e nèchi, pero peg'el na un den un dje tèntnan, asina ku polis pasa e por hasi su kontrolnan. Basikamente e aña aki kampamentu lo sigui mesun tantu kandidat ku e kontrol di kon lo keda meskos. Si, e kontrolnan lo keda meskos, di mes wikènt depende si tin aktividat, di mes lo nan te kontrol un tiki mas, pero durante e dianan normal, durante siman e kontrolnan lo sigui loke ta e parti di patruyá. Dus e ta nos yama e rijden toezicht, e ta keda i e hendenan si ta kiko ku pasa nan por yama shen libremente. I loke ta e parti kantidat ta ora ku nos keda kla I tur e petishonnan ta den, ante ora nos por saka un estimate de kuanto famia i kuanto hende den kada distrikto ta forma parti di e temporada di kampamentu. I loke ta e parti esei ta den man di Maritim, dus mane nos ta bisa semper nos tin kontrol ariba tera pero nos tin kontrol tambe na lamá, esei ta e parti ku ta keda den man di Maritim ku anan lo sa hasi e parti di e kontrolnan ei. Dus wak pa tur hende tin nan papel ariba e boto tambe. Whatever, e ta yate, e ta e botonan di placer of algo, djis zorg pa bo tin bo papelnan, e bo rekisitonan, pero mayoria bia tur hende sa caba, pasobra e control no ta pasa Semana Santa so, pero e ta pasa durante full tur henter e aña y mane bo por bisa e ta algo normal y esnan cu ta maritim no ta sali un bes pa luna, pero ta tur dia e ta riba lama, dus tene cuenta cu esaki tambe. E aña aki Departamento di Impuesto a bin ku un sistema nobo pa ortogamento di plachi number nobo. Esaki ta bai via di afsprak i tin un limitashon di kuantu number di outo un persona por buska den un afsprak. Nos di Telenoticia a hasi pregunta na vocero di polis señora Liliana Rasmijn riba e kontrolnan di number di outo mirando ku no ta tur outo tin e numberplaatnan nobo ainda. Esey ta semper nos tin un bon, nos ta traha bon conhuntamente cu e parti di DIMP, na unda cu nos por manda tur hende sa caba 31 di januari ta e ultimo dia cu por a paga e nummerplaat e mitad aña, pasobra awoki no ta existi un cuartal mas, ta mitad aña, y na unda cu esnan cu no sa e fenomeno cu ainda nan no a haya e plachi nobo, nan e ta paga pero no tin e plachi nobo, pero asina cu bo por mustra polis bo tin un bewijs, Y cu bo por mustra e polis, e ta ok, pasobra bo number ta paga. Pero corda semper tin hende, mane mi por a compronde, ma papia cu vocero di loke ta di DIMP, y na unda cu e ta informa tambe tin un app tambe cu bo por mustra polis, pero semper ora polis para e auto e controla, e ta controlele via centrale post. Centrale post tin un database cu ta conecta cu Departamento di Impuesto na unda nan por wak exactamente si e number di auto a wordo paga si of no. Pasobra mi a comprende cu tin hende tin biaha tin number añanan habri y na unda cu nan bay pague online e ta mustra en berdad cu e pago ta haci ariba e number di plat pa aña binti 25 pero eigenlijk si nan tin un debe habri e ta bay riba e debe di e añanan anterior. Dus, pero semper e ta wòrdu kontrolá via Centrale Post, dus esei ta e mihó bista ku polis tini pa loke ta e kontrolnan di numberplaat di outo. Pero mi a komprondé for di señornan Romano ku na durante aña, pasobra nan tin un wachtlijst, nos sa ku nan ta hasiendo nan bèst pa tur hende haya nan plachi number, asina e ta zover, nan lo sinta huntu ku kuerpo polisial i e dia e lo pone un dia ku entrante tal fecha nos sa ku Eigenlijk tur auto mester tin e nummerplaat nobo ariba djele. Pero haya bo number di auto ta un cos y paga ta un otro cos. Pa ley e mester paga caba ora aki. E ora boso yama toch toch por controla riba caya por tuma nota di esaki o. Si, pasobra corda bon, ora un bo para un polis para un auto ter controle ta asina cu e no ta dis Parele dis pa para, e ta pare pa kontrolá i e parti mas importante ta bo seguro, bo keuring i bo number di outo. Una bes e ripará ku un di nan no ta klòp, bo ta haña un multa. Ke men e no ta pasobra am awoki mi ta papiando serka bo i bisa bo kontrolnan ta tuma lugá, no, nan ta tumando lugar kaba. Dus 31 di yanüari tabata e deadline, dus e djinan bo mester ta tin at least bo komprobante di pago ku bo a hasi at least bo mitá aña na dimp. E televidente mas acurado, Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a ricibi Dennis Burke y e organisacion di WOW na Cocolishi. Haya mas, haya sa mas di esaki ora nos ta bek. Keda cu. E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki, 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki, e enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na e investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. Televidente danki pa keda ku nos. Resientemente Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes tabata tin e honor di risibi na Bestuurskantoor 21 miembro di e organisashon Women Empowering Women, wow. E miembronan di e organisashonnan aki e hendenan muhé profeshonal ku ta hopi dinámiko den sosiedat riba diferente tereno, spesialmente ora ta trata di empoderá e hende muher. Mi tabata tin e honor i plaser di risibí aki na Bestuurskantoor 21 miembro di e organisashon Women Empowering Women, nos konosé komo organisashon wow. Ta trata di hende muhernan profeshonal hopi dinámiko den sosiedat riba diferente tereno, espesialmente ora ta trata empoderamento di hende muher. I nan ta reuní regularmente i un di e reunionnan nos a invitá nan pa nan ta aki na Bestuurskantoor. Nos a duna nan un rondleiding, nan por a mira por ehèmpel e espasio den kual e crisis team tempo di covid a reuní i kon esei tabata bai. Tambe e sala di conferencianan di prensa nos a bai un rato y despues nos a finalisa den sala di Ministerraad caminda cu mi a duna un presentacion di State of Affairs di Aruba ke men con nos economia, finanzas ta para na e momentonan aki. Y despues nos a mi a duna un poco mas E m'a elaborá un poko mas riba kiko ta traha pa mi komo un hende muher den e posishon aki, kiko mi ta kere ta importante pa tene kuenta kuné ora ta trata di liderazgo femenino i nan ta tin hopi pregunta i ku m'a kontestá tambe. E tabata ta un atardi, anochi, hopi hopi ameno. Mi tin un atmirashon grandi pa e organisashon aki i pa su miembronan pa tur loke nan ta hasi i mi ta deseá nan hopi hopi éksito. Pa mi tabata real realmente un honor di risibí nan. Djoebs mainta 20 di maart Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a ricibi Señor Dennis Burke na su oficina na Bestuurskantoor. Riba e mainta aki, den nomber di Gobierno di Aruba, Prome Minister a duna su reconocimento na Señor Burke pa su papel y su empeño den yuda empodera hende muhe y tambe mucho muhenan na Aruba. Awe, den nomber di Gobierno di Aruba, mi a entrega un reconocimento na Señor Dennis Burke pa su papel y su empeño den sigui yuda empoderá hende muhernan. Señor Burke ta encargá cu Centro y Bario Playa Pabou y pa hopi aña, e aña aki tambe, e ta organisá riba Dia Internacional di Hende Muhé of na ocasion di Dia Internacional di Hende Muhé e ta organisá encuentronan pa yuda empoderá hende muhernan. Y esaki ta algo cu mi ta admirá y mi ta respetá enormemente den señor Burke. E pashon ku e tin pa ku e tema aki nan, e determinashon ku e tin pa sigui yuda nos mucha muhernan i hende muhernan. I p'esei den nòmber di Gobièrnu di Aruba, un rekonosementu pa su trabounan ku e ta hasi riba e tereno aki Y yudando asina no solamente empodera mucha muher y hende muher, pero atraves di empoderamento di mucha muher y hende muher, empodera henter mundo. Cu señor Burke por sigui haci e bunita trabou aki pa hopi tempo mas y cu Dios bendicione. Danki den nomber di Gobierno di Aruba y di pueblo di Aruba. Recientemente organisacion OPA a prepara un evento di cultura en conexion cu Dia di Himno y Bandera. Aki varios persona a presenta nan obra cultural. Presidente di OPA, señor Ivo Valdez, ta elabora mas riba e idea tras di e evento aki, como tambe ta elabora riba e situacion actual di pensionadonan cu ta sufri di impuesto. Awe nos ta celebra un parti di e luna cultural, bo mene bo pasa, e siman cu nan a celebra Dia di Himno y Bandera, anto dor cu tin hopi actividad diferente caminda, OPA a dicidi di awe, di diabierna, tene un mainta literario pa su miembronan, caminda nuebe miembro di OPA ta bay presenta un obra. Anto, ademas di esey, nos a aprovecha pa dedica e mainta aki na un persona, cu ta señor Frank Williams, cu ta miembro di nos pa hopi aña caba. Anto, e tambe ta un escritor y tin un trayecto basta largo den comunidad di Aruba. Anto, aki ta un forma pa nos mustra nan cu nos ta aprecia e grandinan tambe, vooral di nos, cu ta miembro di OPA. Y manera bo ta wak, e lugar a wordo drecha pa nos comision di actividad, cu ta haciendo un bon trabou y ban scucha e poesia, prosa y obranan cu nan ta presenta ainda. Ta nos gobernantenan mes ta kibra e deseo di pensionado pa sigui traha e comunidad di Aruba. Por ehempel, nan por traha diferente caminda, pero si nan ta bay traha yuda, anto despues nan ta duna nan un belasting extra, anto hopi di nan no ta haci e tipo di trabou, pero kico nan ta bay haci ora trabounan voluntario, anto caminda, por ehempel, manera ta bisa skirbi, aporta un of otro caminda, pero nan no ta para keto. Mientras cu si gobierno ta sabi, paso ta un mina di inteligencia, bo ta tira un banda di un rato y ora. Anto, bo por haci uso di nan, te na final. Dus, pero nos mester bira consciente cu en bes di cla pa importa trahador, anto bo no sa ken bo ta trece aki riba, haci uso di pensionadonan te na ora cu nan kier y bo tambe por afford pa paga nan, locual nan ta haci pa e trabou cu nan ta eherce. Aruba no ta solamente un lugar pa pasa vakantie, pero ta un lugar cu ta capta curason. Algun bishitante no solamente ta disfruta di nos isla, pero tambe ta duna back na nos comunidad. Anochi nos kier mustra abo televidente con un comediante y un fundacion ta haci un diferencia pa nos animalnan riba caya. Adelante, Yanta. Well, I think the reason there's so many foreigners who want to give back to Aruba is because Aruba has made them feel so special and so terrific. And initially, Aruba might have been an escape for a lot of people. They wanted to get away from whatever they were dealing with back home, back in the States. And then once they got here, when you fall in love with something, you want to do anything you can for it, right? Except for my ex-girlfriend. But when you fall in love with something, you want to give it all you can. And what's so terrific about Aruba, and I tell this to everybody, you can go everywhere on this island, everywhere, and you will find something beautiful and safe and happy. And I think that once other foreigners have come here and they experience that, they want to do whatever they can to support and love the place that made them feel so special. Take it from Ray. You've probably seen him around the island. He's the man behind Aruba Ray's Comedy. Aruba has been a second home to Ray for more than a decade. Last June, Ray teamed up with One Love Foundation, an organization dedicated to helping Aruba stray animals. Together, they hosted a fundraising event in New York City, raising an incredible $25,000, all of which went directly back into the Aruba community. So we did an event in New York City. It was a stand-up comedy show uh, at a terrific club in, in the city called the New York Comedy Club. And we had an amazing lineup of comedians, and it sold out, and we raised like $25,000 for the animals of Aruba. So it was a New York City event with people who love animals, with people who love Aruba, with people who just love laughing, with people who just love me. And uh, it was a great time. So after having that successful event in New York City, we thought, well, let's do the same thing in Aruba for the animals of Aruba. As we know, Aruba welcomes thousands of visitors each year, but some become more than just tourists. Many return time and time again, investing not just in vacations, but in the island itself, spending months at a time here and finding ways to give back to the community that they love. Yes, I am. Tell me, as an American, why are you, um, in a way, going above and beyond to help Aruba's um, stray animal situation? I have a house here. My plan is to retire here. Um, and I think wherever you are, one, it's important to give back to the community. And also, for me, this is a global issue. And by helping with spay and neuter here, that helps to prevent lots of the dogs that right now come from Aruba into the U.S. We've got our own issues with overpopulation of animals in the U.S. So this way we help to stop that influx of animals from other areas in the world. One Love Foundation was started by a group of women who wanted to make a difference for Aruba's stray animals. By leveraging their networks abroad and their Rolodex, they've been able to create real impact, both on the island and beyond. Michelle, a One Love board member, shares what the foundation is all about. I think the mission really is to try and help to create a better life for the animals here in Aruba as well as the community, right? Because you see with the strays a lot of times that they are going after people's livestock or they are um, attacking people. And I think by helping with the situation, it not only helps better the lives of the animal, but also the community in a whole. On March 21st, the laughter and generosity continues at Eagle Resort inside Double Down Restaurant. Ray Allen and his team of comedians, in collaboration with One Love Foundation, are bringing Aruba's first annual positively hilarious stand up comedy benefit, a night of comedy for a great cause. As Ray puts it, it's an event you won't want to miss. So it's really phenomenal comedy lineup. The show's in English, you know, other than me saying Kiko to Kiko, uh, it'll be it'll be in English. Even if you don't love comedy and you just want to support animals, it's a great reason to come. Even if you hate animals, it's a terrific reason to come because it's a win-win-win no matter what. I'm talking to the dog. This is unbelievable. How come Michelle and Ray love Aruba so much? And why give back to a place you don't even live in full time? Aruba's, I tell this to people back in the States. I say, you can't necessarily explain it. You have to experience it. I've been to every island in the Caribbean and a lot of other islands in the world. And you know, Aruba's called One Happy Island for a reason. When you're here, you just feel incredible, right? It's it's all of it. It's the scenery, it's the water, it's the people. It's just a good feeling. Aruba is a feeling. Y televidente aki un rato nos ta presenta nos seccion di deporte den accion como tambe internacional. Telenoticia ta continua dentro di poco no bay niun caminda. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden. Anto kiko? No, afo. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binsi ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok, mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Na Aruba no tin ta come pisca fresco cu pan bati Cu awa di tanki Lenderis tur soki bon aki Na Aruba nos tur ta come pisca fresco cu pan bati Cu awa di tanki Lenderis tur soki bon asi. Stoma ta gruña caba. Ya e stoma ta ronca. Ronca. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Atletanan di taekwondo ta den full preparacion pa e competencia Panamericano Junior Cadet 2025 cu lo tuma lugar otro luna. Pa cu esaki nos a combersa cu e coach Theo Rodriguez cu ta conta nos mas di evento aki y tambe atleta di taekwondo Aleisha Makea cu ta conta nos di e trainingan prome cu e gran evento aki. Nos ta trahando duro pa e muchanan por representa Aruba dignamente, representa Aruba baho Aruba Taekwondo Association. Sora si bo ta ripara bon e muchanan ta el preseleccion, la preseleccion de Taekwondo de Aruba Taekwondo Association y nos ta preparando pa pa e evento akinana lo cual ta el Panamericano Cadete Junior y el sub 22. Ya literalmente nos tin un atleta clasifica, lo cual ta Maylin Frader. Nos ta preparando tur cos pa nos participa den e evento akinana. Nos ta numero seis de entre las ocho mejores, pero Mexico tin dos atleta dentro de la misma categoria, lo que ta significa que una de esas atletas tiene que solamente un atleta de Mexico e ta bai representá México. Entonces Maylin Fradel ta toma e posicion de numero sinku entre lo que es la parte de ranking del sub 22. Y de berdad mi lo ta hopi contento pasobra lo ta se ta mirando o nos ta wak el fruto de lo que nos ta biniendo haciendo ya pa mas de un aña completo con tur e muchanan. Nos nos ta train mainta y atardi, ariba ta condicion condicion fisica y atardi ta haci tecnico tactico cu ta scoop, bringa y bueno pa drecha e tecnicanan. Tin par di tecnica nobo cu boso ta bay entrenando cu ekipo? Si. Y ta asina por tami? Mane despues di un clinch bay lateral scoop ariba of den den mesun clinch dobel y asina. E entrenamento ta birando mas duro dia pa dia? Si. Como asina? Ane, cada bes ta, e ta tiki tempo pero ta condicion, bastante condicion. Monica Pimentel cu mi no ta hopi contento con loke nos ta logrando, pasobra ta ripara ke e muchanan ta aceptando la carga de entrenamiento y literalmente la ayuda ke nos ta recibiendo tambien de de el Comite Olimpico tambe pasobra no tin un preparador fisico, no ta trabahando con un plan de entrenamiento, osea esaki ta un planificacion, e no ta algo ke ke no ta haciendo djis pa loco o djis haci pa pre. E tin su resultado y por eso bo ta ripara ke ke los resultado bo ta ripara ke nan tey. Nos a clasifica y by the way aña pasa nos a bin con 19 medaya en diferente campeonato de la Union Panamericana. Ke men si bo ta ripara bon. Loke nos ta haciendo ta dunando resultado, porque si aña pasa nos ta saca 19 medalla internacionales y ya pa e aña que ta viniendo akinana nos a logra tres medalla en Nicaragua, tres medalla de oro en Nicaragua con dos con dos categoría, tres categoría, una categoría cadete, una categoría junior y una categoría junior, cadete y junior y adulto, significa que estamos haciendo un trabajo bien y ya clasificamos para los Juegos Panamericanos Asunción, mi ta supone que e trabajo ta papia pa su mes. Y den nos segmento internacional famia di rumannan Menendez ta continua cu e lucha pa asina por acelera e proceso pa por libera e rumannan Menendez despues di tin mas di tres decada cera pa asesinato di nan mayornan. Adebas, Banco Mundial a informa cu ta parce cu aña binti 25 lo ta e aña mas calor y esaki lo ta afecta cultivacion. Y tambe un grupo grandi di migrantenan Venezolano deporta for di Mexico a yega Venezuela entre nan muchanan sin mayor. Y tambe Interpol Costa Rica a captura un persona vincula cu pornografia infantil. Y Aeropuerto Heathrow a restaura algun buelo despues di ta cera pa problema di coriente pa motibo di un candela cerca di aeropuerto. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Stop fighting for Eric and Lyle, for justice and for the truth. Supporters of Eric and Lyle Menendez are doubling down on their push to get the brothers released from prison. They've been behind bars for more than three decades, convicted of murdering their parents in 1989. Outside the Los Angeles County District Attorney's Office Thursday, ralliers asked prosecutors to consider the brothers' claims of sexual abuse by their father. A family that has suffered a family that has endured, but a family that has also seen Eric and Lyle take full accountability for their actions. But DA Nathan Hochman does not support the Menendez's release. He believes the brothers have maintained a decades long lie that they killed their parents in self defense. Days ago, the DA asked a court to withdraw a resentencing motion filed by his predecessor in October. In February, Hochman said his office opposed the request for a new trial. Sexual abuse in this situation, while it may have been a motivation for Eric and Lyle to do what they did, does not constitute self defense. Supporters of the brothers maintain they've been rehabilitated. They have not just served their time, they have made something meaningful of it. A judge will ultimately decide whether to grant a new trial or a lighter sentence. The brothers have also asked California Governor Gavin Newsom to consider granting them clemency, but no word yet if he's willing. Estima que el 2025 podría ser el año más caluroso de la historia según el Banco Mundial, superando niveles preindustriales en más de 1.5 grados, lo que provocaría efectos negativos en la agricultura. El mes de julio y agosto tenemos una disminución sensible de lo que son las lluvias. Nosotros le llamamos a esto canícula. Pero cuando tenemos más temperatura, la canícula se hace más fuerte y las plantitas empiezan a sentir ese, ese impacto. Y en algunas ocasiones, cuando llegamos a extremos de sequías, pues hay pérdidas sustanciales en la producción agrícola. Las olas de calor afectan el rendimiento de los cultivos, dice el organismo internacional. En China ya generaron impactos notables en el maíz, el arroz, la soja y el trigo, mientras que en la Unión Europea reportan daños en las semillas de canola y girasol. En el caso de El Salvador son el maíz y el frijol los más afectados. Además, se recomienda comenzar a sembrar hasta mediados de junio para evitar los efectos negativos del calor en los cultivos durante el primer semestre del año. Llegó un vuelo procedente de, México, de la aerolínea Conviasa, con 311 venezolanos que vienen desde México, eh, que se encontraban en ese país sin documentos, que habían intentado ingresar por la frontera sur de los Estados Unidos y que no habían podido lograrlo y algunos que necesitaban regresar a su país. En el grupo venían personas enfermas, pero también venían 23 niños sin acompañantes. Esto ha informado el Ministerio de Interior y Justicia, quien ha dicho que eh, los vuelos hacia Estados Unidos se reanudarán cuando así lo quiera el gobierno norteamericano. Sin embargo, recuerden ustedes que el secretario de Estado Marco Rubio de Estados Unidos había alertado o había advertido a la administración de Nicolás Maduro que debía reanudar cuanto antes las deportaciones de migrantes ilegales en Estados Unidos, pues si no va a imponer serias sanciones. Por eso en el día de ayer Nicolás Maduro ha instruido a Jorge Rodríguez como mediador, como parte de los diálogos de paz, para que inicie cuanto antes estos vuelos. Eh, hasta el momento, en este vuelo vino una de las hermanas de unos venezolanos, de cuatro venezolanos que eh, se encuentran en El Salvador y también aseguran que van a hacer todas las acciones diplomáticas necesarias para eh, lograr el retorno de estos venezolanos que fueron catalogados como parte del tren de Aragua y que se encuentran en eh, cárceles eh, de, contra el terrorismo en El Salvador. Este viernes, agentes del organismo de investigación judicial y la Fiscalía de Costa Rica realizaron un allanamiento en la provincia de Heredia, en eh, Costa Rica. Esto como parte de una investigación internacional de la Policía Nacional de España por intercambio de pornografía infantil en una aplicación de mensajería. Los investigadores de la Policía Nacional de España dieron aviso a las autoridades costarricenses sobre esta situación y acá de inmediato empezaron indagaciones donde ubicaron a un usuario de esta eh, mensajería. Luego de varias eh, diligencias ubicaron a un imputado que está siendo detenido este viernes. Se trata de un hombre de apellido Santa María de 35 años de edad. Se trata de un allanamiento que forma parte de la operación internacional Nacional Víbora de la Policía Internacional o Interpol y que, repito, tiene eh, como objeto, al menos acá en Costa Rica, detener a un sospechoso de intercambio de pornografía infantil por medio de mensajería. El aeropuerto de Heathrow de Londres permanece cerrado debido a un incendio que tuvo lugar en una subestación eléctrica la pasada noche, alrededor de las once y media hora local, y que dejó sin electricidad no solo al aeropuerto, sino también a miles de vecinos de la zona. Según las autoridades competentes, no ha habido víctimas y el fuego permanece bajo control. A pesar de que el ministro de Energía, Ed Miliband, confirma que no se trata de un sabotaje, lo cierto es que detectives del Comando Antiterrorista de Scotland Yard se han desplazado hacia la zona como parte de la investigación y medida cautelar. En total, 1.351 vuelos se han visto afectados. 140.000 pasajeros han sufrido retrasos en sus vuelos y desvíos hacia otras ciudades, como Dublín, París o Nueva York. Y es que hay un caos en el tráfico aéreo mundial. Hay que tener en cuenta que Heathrow es el aeropuerto más grande de Europa y es el cuarto del mundo con más tráfico aéreo. A pesar de que comienzan a haber mejoras en la restauración de la energía, sobre todo en la Terminal 4, lo cierto es que desde su página web afirman que permanecerá cerrado hasta las 23.59 del 21 de marzo. Además, en los siguientes días se prevén posibles alteraciones en sus servicios. Desde Londres, Covadonga Camblor para Telearuba. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi y manera nos a indica na inicio di Telenoticia, awe na nos hermana isla Corsou ta dia di eleccion. Actualmente Telecuraçao a duna inicio caba na e programa di analisis y tambe conteo di voto despues cu tur urna a cera un rato pasa. Nos ta laga abo televidente cu e imagennan aki y bo por sigui sintonisa Telecuraçao riba canal 23 Nos Isla TV. Pasa un felis anochi, un felis fin di siman y te na otro ocasion. Son a cada bon un da un comentario di e personanan cu ta haciendo un tremendo trabou pa asina ey tur hende awe por haña oportunidad pa eherce nan derecho di voto. Ora nos a yega Bonam tabata un locura total. El a emociona mi hopi e reaccion di e pueblo pa cu mi persona. Bon, loke nos ta spera ta cu un resultado positivo cu ta refleha e trabou cu nos a bin ta haci den e ultimo lunanan. Esey nos ta spera di mira awenochi. Abrumador, gewoon abrumador, pueblo di Kòrsou masal bo ta mira nan ta vota, aki nos a wak e resultado pero danki, danki pa e sosten. Un kos mi a tuma nota di dje ta ku hopi hende a sali bai vota. Men tur kaminda ta druk un tiki. Pueblo sinti bo trankil, awe ta bo dia, awe nos ta ban haci cambio pa un mihor bida pa abo un mihor Kòrsou. Pa ami un elekshon hopi nechi, hopi bon organisá, meimei di pas, trankilidat, ku ta loke pueblo ki merese. A bisa desdosor ku ta tin un total di 25.133 persona ku a hasi uso di nan derechi di voto na e 107 urnanan. Kuator dje tardi nos tin un total di 52.000. 255 persona ku ya a bai vota. E voto ku mi a depositá ku mester mira ta un voto di kurason, kaminda mi ta sinti lokual e pueblo ta sintiendo privashon awor aki, pasobra bo mester mira kon nan a bin sostené nos masalmente, anto esei ta bira ku e resultado grato ta bai ta landslide, ta bai ta ta bai pasa algu den e pais aki nuende no a maginá nan mes ku ta algu hopi grandi. Pasobra manera e Palabra di Dios ta bisa, Nun pueblo no ta haña un gobièrnu ku e no ta meresé, ta esun ku Dios ke, esei e pueblo ta haña. Anto komo tal mi a hasi mi derecho, konfiando riba Dios pa e gobièrnu ku ta bini ta esun mihó ku e pueblo. Awe nos a vota. Kòrsou ta un demokrasia parlamentario. Kaminda pueblo ta skohe su representashon den Parlamento, direkto, ku voto liber i sekreto. Via di Parlamento pueblo por influenshá e manera ku ta goberná nos pais. Den un demokrasia parlamentario e gobièrnu mester tin konfiansa di e mayoria den Parlamento. Parlamento por baha e gobièrnu Si mayoria den parlamento no tin confiansa mas den gobierno, pa e influencia ey bo a vota. Awe bo a haci uso di bo derechi di vota. Un derechi poderoso, un derechi sagrado. Awe pueblo haci su trabou pa mañan e politiconan elegi por haci esun di nan. Awor ta momento pa resultado di elekshon 2025. Dies, nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, unu. Ok, esaki pues televidente ta e urna cu ya, e resultadonan ta cuminsa drenta oficialmente for di Conseho Supremo Electoral y bo mes ta mira e cantidad awor aki di urna 107. Urna 107, bo tin cu partido MFK a logra un total di 195 voto, sigui pa e Mihó Kòrsou dos voto, partido par shete voto, partido MKP a logra un total di dos voto, partido man, pen, ta logra un total di nuebe voto, mientras cu partido kem ta logra na urna 107, 61 voto, seis unu, partido PNP 22 voto y Trabou pa Kòrsou kuater voto. Esei ta e partidonan ku a logra pa loke ta voto na urna 107. Nos ta ripití pa bo, partido MFK 195 voto, Mihó Kòrsou dos voto, partido par shete voto, partido Movemento Kousa Promé dos voto, partido Manpen nuebe voto, kem 61 voto, Partido Nashonal di Pueblo 22 voto, Trabou pa Kòrsou kuater voto. Esei ta urna 107. Tin dos urna tambe ku a drenta pero nos ke kuminsá na bisa nos televidentenan ku nos ta bai keda usa n'e momentunan aki e loke ku drenta for di Konseho Supremo Elektoral pa evitá kualke bruashon ku por bini. Nos ta preferá pa nos hendenan ta haña informashon ku ta konfiabel den e kaso aki i nos ta usa e ora ei e úniko fuente di informashon ku ta loke Konseho Supremo Elektoral ta manda pa nos. Nos tambe tin risibiendo, nos a risibí sigur dos urna kaba ku tin e votashon aki. Tin personanan ku ta bai na e urnanan aki na momento ku e presidente di e urna. Bisa e resultado final e ora nan ta hasi anotashon, anto tin di nan ta mand'é den nan gruponan òf nan ta mand'é pa sierto medionan di komunikashon den e kaso aki. Pero por Tele Curaçao huntu naturalmente ku nos TV nos ta keda mantené den e parti aki pa loke Konseho Supremo Elektoral ta duna nos. Nos tin otro urna ta drentando, urna 43. Ta Colegio Santa Famia. Colegio Santa Famia. Nos tin e ora e partido MFK ku un total di 41 voto, partido Mihó Kòrsou, sero voto, partido par, kuater voto, partido.